To pini puthot neli Jiten Phangcho YouTube Presence a channel pen kepachinithu labangso chetai along van abangke. Ladak 26 Duarbagori angkang lo dak, isi pi arong lo dak ke, Tokbi arong. Di, Korthoi. Korlangso. Langtuk Tokbi arong. Langtuk Tokbi arong. Lasi pini itum akorte kachinghon nai gospel along alangli singer lo. Lasi pini February 25. Pini February 25 lo. Lasi nelitum ta ladak alangli pini ke adam asar kang, koson ho. Mane pulo adam asar kangthur. Di, adam asar kangthur lo, lasi nelitum jo la chinghon akorte lake Rajen Tokbi. Lapen alangli men chethan tha chinine detlo. Oh, neli men Sunir Bey. Sunir Bey. Pu alangli chethan tha. Boron Tokbi. Boron Tokbi di. Nelitum tame non hadak korte Rensing Tokbi along nelitum ta chetongdunpo, lasi non dak pen neli video paklang ponpo nangtum nanglang non de. Na neli channel achatai along pen kelang atum an aphan. Non itum dambompo. Dah, komat dam nang. Itum dam de ho. Lang de. So nangtum chikak dan ni dam elo bo. Tu ke malo. Chinine det do. O kalang ma, enta dam elo bo hala sole. Ha, ladak. Nangtum si press meet ke kangni. Oi, bo chinglit ma pulo. Chinglit ma pulo. Chinine detlo. De. Na ege. Oh. Lamsar phan thon na. Oh, oh, to, to. Dambomlo. Rensing Tokbi, alang ke AGL amondoli lo. Dak si, jo. Kevang thulo. Kevang thulo. Kevang thulo. Di. Kevang thulo. Choi bo. Kevang lo. Oh, vanglo. Bang ke kita chirui thulo jo, itum non si kedam la. Jo. La la ke mesen. Thabling lo, thabling lo. Koson lo, mesen bo? Mesen. Di. Non si, oi, ta, ta, ta. Arleng karlu ponlo. Una, kevang thulo bo? Solo mesen bo? Mephun, mephun. Ah, ta. Nangvet ma? Ne vet ma. Nang men chethan tha ko? Ne men lake Harsing Phangcho. Labang pini labangso Rensing atum adam asar aputhak ke nangpilo dak so chata along piji ka ahirjume hangpi rep nangji pu tong pudunji ma? Ah, kadokave ta lason ahirjume hangpi rep nangpo. Di. Ah, mane lake kadokave pen ning arong arni pinak mati biap. Pon ning arong arni. Ah, si to. Pini ke kadokave ta arnam ahirjume hangpi rep nang. La, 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 dam tha di. To. Aphi pi ke kevang thulo. Oh, kevang lo ong yo. Sono mesen bo? Mesen bia ok chedun ling lo. Di. Oh, oi ta. Kopilo? Nang hem chedam lo de. Oi ta, ta, ta. Nai. Kita kedun lo jo. La gospel singer lo, nanglitum labangso Rensing alun dak jolong lo mati di, nangtum jolong bom lo di, hala. Ranau mepin chong arje chepavirdet poma pu hedi lahai ke alang si lun lo. Lasi non pini alang tame eboi apirthe kevang ke achor do nangji. Kadokave pirthe saru mai atum tame di achor do. Lasi alangli tame non ke achor chiri apor lo, pusi alangli tame achor chiri. Lasi Rensing Tokbi lapen alangli chor aphan paklang po de. Dam bom lo. Ha. Lepo jo. Lepo di. Ning rong nangpo. Nang lang le. Alangli chinghon korte ke singer. Rensing Tokbi non alangli adam asar kangthur along non nelitum dam-ik bom lo jo. Ili iphan masap avelo. Masap avelo di. Long lo papo. Solo, nangli thulo bo. Ah, so alo ni tu. Di. Ha, tong pura lo. Mesen bo. Mes, ha? Jo lata. Ta komat ason ni chinine det jo. Komat ason ni. Nangvet ma nangdun? Lahani. Ni nangdun de. Dun ti. Cholo. Nangli ke ladak chethan kangle le de. Teknik del lo. Nanglitum chingki rong. Bai pen ma? Bai pen, ko, pen. Oh, nalon di lake. Oh. Kelepo, nanglang lo jo, de. Ha. Laso alun arjupon tha de ho, alangli kelun alun hedi, Ranam Epin Chong Arje pu. Rensing Tokbi. Jono si vang lang jo. De. Oh, to. Mesen bo. Mesen bo. Lahe. Itum asor lo. Lahe. To, to, to. Dei. Oh, oh, to. Kelepo, dei yo. Kelepo. Dei, nanglang anu. Alangli setame saru mainu atum ne achor do, ason thakthak se lang ta non ne boi pirthe vang achor do nangji apotsi. Pini ke achor chiri lo alangli ta. Jo. Gate kele, gate kele jo. Vang-ik non, dei. Lapen ke puke kardom. Jo, kedam lo dei ho. Jo. Dei. Kele lo, jo, hem hepik ba. Dei, la ma. Solo mesen bo. Dei. Oh, nangli lo. Oh, prapik dei. Prapik. Solo, ekdom. Ekdom kecho pura lo. Kalang. Okay lo. Lahe. Okay, choose un-e lo. To, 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 to. Dei. Oh, to, to. Tu nangli chalo bo. Lo. Jo, non si vang rong lo. Pura lo. Bani than te dei. Non ne kele lo dei yo. Nangpaklang ponpo dei. Jo, nangli lo bo. Okay, mesen bo. Mesen. Ha? Hem soi tong te dei. Adam asar. Apa hem soi tong ma? Tong, si tong te. Tokbi hem pen Terang hem thang dei. Nangpuhi no. Tokbi hem pen Terang hem. Langtuk Tokbi arong, Dolamara, Karbi Anglong. Dei. Niphai 25, Thangthang, 2025. Jo pon ta jo. Pai pik jo. Nanglang no dei ho bang bang. Selfie chotuli adim lo. Nangpuhi no to. Nangli to nangpuhi no dei. Theklong lo ma? Jo, amen lahenlo jo. Rensing. Alangli chor lo lake. Jo ladak 2 February dei. Tame pikpik. Anke di hapu hem along nangpaklang ponpo dei ho. Nanglang no dei. King echo et hong na ba. Chalo. Ma. Chalo. Chalo. Acho ning hong na ba lo. Tu hong to. Mesen bo. Aro alu dunpo dei. Kalang lo bo dang lo bo. Jo, ingting sang lo dei ho. Oh. Hala hala ya dei. Actress. Actress of the day, jo. Apor kom he kemat ingting sang. Itu kedopik ya. To. Chetong dampo ho. Nanglitum dei. La mo pen neli nangpachinilo mati dei. Itum akorte Rensing Tokbi pute lahenlo. Nanglitum ahirjume pitha, pen pu alangli chor lo. Lasi alangli ano ini gospel along singer lapen Arnam akam ta keklem chepaduk nai abang lo. Nanglitum arjulonglo dei. Arnam mepinchong arji, chepavirdet pemanang pu alanglitum kedun atum lo. Lasi alanglitum aphan alap sa, save setame ta chetongdunpo. To nangtum ningkan ko-an pensi nanglitum labangso kemang laso lakthak si Adam asar Arnam pen kadokave itum akai angbong ahirjume nangkehangpiji pu akemang ke ningkan ko-an pen nanglitum akemang? Itum akemang lake ningkan pho nang pen. Ningkan pho pen. Nanglitum ke, nanglitum aphan komatsi labangso Adam asar aputhak mate Arnam ahirjume nangkehangpi? Nanglitum aphan komat? Kulu sar. Ha. Teman Reverend Kulu sar, Sudarshan Taro, nang masing ke. Nanglitum la ningkan pho angbong pen kopine ketikuk kemang do ma? Ave. Pen nanglitum kardom pensi nanglitum kecheng. Lapen kepajut ta kardom pensi kepajut. Lapen nanglitum banghini angbong kopilo labangso channel asatai along pen nanglitum Karbi arat atum aphan kachiningri dunji? Lason athak, lason Arnam ahirjume pen pachunang pen lason athak sepo kai niki Arnam ahirjume kedo aphan Arnam ahai. Pinta, pen sete. Lapen nangli pini nangkedun an atum aphan nanglitum ahin pen banghini pen kopilo nanglitum kachoro pon labangso asatai along doji ma? Nelitum ahin pen thangnat le kichu lason le kedo, melihat ba lason pusita hedi, anu sitong do, anu tame ning samjin pen. Mane, choro parpik la pen, anu sitong do. Nanglitum la pini an ang ha ningkan pho pen la pini an abang ke la pini Thangthang achiklo 25 abang nanglitum ahokpet pen akemang ateng pen Arnam nangpachunpilo. Chunpilo. Nelitum kadokave cherap chitu pen tame chunlo. Lasi labangso aputhak mane ning kimi pen nangkecherapdun do ma? Ning kimi pen nangkecherapdun atum, pen an do. Lason thai di. Amen ke sung mo le, le lo sa kami. Mane lason nangkecherap chitu pen di. Sap pen sini. Mane sung do. Lapen konat arat pensi nangli labangso jirpi jirpo atum aphan kachehang pon kachetong aphai nanglitum chetheklonglo ma? Nelitum do, Siberian, Tinsukia. Nelitum do. Ke lapen, te nanglitum pini ke program pajut lapen kaprek ke avelo ke dei. Nangli men chethan tha. Neli men Bernice Kesi Terangpi. Nanglitum alangtum aphan dei akai kahini ke chubuchi akai chethe along Arnam ahirjume nangpitha, alanglitum sitame pini ke Arnam ahirjume pen alangtum aning kalongdung pen akemang pen alangtum banghini angbong pirthe athak kedo along kechubuchidunji aphan kadokave atum amang, ateng amang ason kedoji aphan si alangtum akemang pon do. Pini alangtum Arnam aphan pat amen pen pachorlo. Lasi alangtum akai chethe pen ahirjume piduntha, Arnam ardom piduntha. Lalo pini chera pen alangtum pachor. Nelitum anta nangdun lap lo jo. Ani lo, atipi lo. Atipi lo. Ani lo, atipi jo. Anta jadi lang odi, dun madukpik jo. Lake itum akorte Rensing Tokbi atum, alanglitum chepachor cheng. Alangtum ke mo mo sitame traditional aphan lo. Lasi the theni arju pon nang dei. O tipi lo netum aphan. To tipi nang labangso pini adam asar aputhak the theni than tha to. Ko-an athok kedo. Pini adam asar aputhak ke, an atok sitame, pandal sitame langnepiklo. Lasi netum ta ning arong he. Netum ta lason abang ke, chidun nangpo kadokave ta, cherap chidun. Netum ta an khelo sitame vangsi nangdunlo. Methang ajutang, ajubat kachinghon ajoine si, netum pini nangdun. Netum Rongjangphong pen. Oh, Rongjangphong pen. Tang chuhem so sai dei lo. Kalang mati.